tibela Osmaltsatsi Maxwell. A go tlo lotella Maltsatsi wena man. Osmaltsatsi ha ke hane go nketse Maxwell empa go nketse yena tsamaya o nsiye le yena. Molebeheng a go tlo lotella Osmaltsatsi wena. No Maxwell se ke le competition le bonkgono Maltsatsi. He wena Molebeheng se ka ntlela mpe nkgono o tshwana le nna vele Osmaltsatsi. Good. Osmaltsatsi kopa o phodise moya hanyane. E le wena o nana go mang? Ke tla o cancela ka speed. Ska mphaphela lokisa sefahleho seo. Hey, fix that face. Lokisa sefahleho se sa gago. Motlwelle tla tsamaya. Fix. Nna ka tla ka tse ngata wa bo ke tle fela ka o tlo le update hore bona se rena le di-follower tse kae Instagram. It's close to 5,000 followers ya ne ke ikopile. I think ke last week ha ke ne ke le kopa hore le re follow Instagram because ona le brand e batlang ho sebetsa le rona and re close to 5,000 followers. Jwale ka ntse le utlwa hore re setse ka batho ba banyane fela hore re reach goal ya rona ya 5,000 followers Instagram. Yes, now I don't have a lot to say. In the followers, I might get a new wife. I can't tell you what to say. Haretse jwalo. Re ne re ka thaba haholo ha le ka eketseha. Le nna ke tjho jwalo. Ne ke re kopa le etse ntho eo ya ke Insta. Na go bua gangwe, please follow us on Instagram. Haretse jwalo. Paula ile. Skawara. Re tlo mo tshwara. Batho na le bo ba tshabang.